Kan hnunglei kan rak cawn ciami vun thawk a si lo ti. Kan cawn ciami mirang nih review an ti le. Kan cawn ciami ah happy a tawi te kan van chim lai. Pathian hmai ah ahodah ka si? Kanmah le mah hngal lo tu si maw? Mah hngal lo timi kha kanmah le kanmah kan i hngalhnak, mi nih kan hngalhnak, kan chungle le kan hngalhnak kha si loin Pathian hmai ah ahodah ka si timi kha si. Ka kalpi mi cu Pathian hmai ah cun kan fale caah lamkaltu ambassador ah kan thlah. Pathian nih rian kan fial tikah zeitik hmanh ah amah nih bawm lo kan um bal lo. Pathian rian a kan fial paohpaoh ahcun a kan umpi zungzal timi le kan fale nih an herh bikmi hi zeidah a si ti ahcun kanmah nu le pa nih kan duhnak hi a si lo. Pathian duhnak hi an herh bikmi a si timi le A biapi bik in hi cauk le hi cawnpiaknak nih a dirpimi cu nu le pa nih hin fale lung thlen khawh a si lo. Lungthlen khawhnak thazaang power kan nei lo timi hi fiang taktak na si. Ka fa thlen khawhnak ah thazaang ka nei bak lo timi i fian lawnglawng ah hi kan process fale le nu le pa i pehtlaihnak hi a tluang ding a si. A ngeitu taktak cu Pathian a si timi ka si. E tuchun ah kan vun peh dingmi cu ngakchia lung i thlennak ah fale lung i thlennak ah lawng si loin upa lungthlennak zong ah hin caan tawi tein a si kho bal lo zeitik hmanh ah process a si in ti. Process timi cu a duhsah tekin a kal aa thleng aa thleng aa thleng saupi a raumi kha a si ti si. Cucaah zeitik hmanh ah fale cawnpiak ah fale chim ah lungdongh lung ding a si lo. Zeitik hmanh ah ka lung a ka dongh bak ka lung a dong cang timi kha a um umter ding a si lo ee ti an ṭialmi a si. I Nu le pa nih kan fale kan duh ning um lo tikah an sual ah maw an palh ah maw thil ṭhalo pakhat khat an tuah tikah zan hngilh kho loin kan umnak te hna kan lung a rawh tuk te hna aw kan thin a hun tuk kan thin a linh bak a linh te hna khi zei ruang ah dah a si a ti a si cun kan fale kha kanmah kan i hngalh lo caah a si ti. Kanmah le kanmah kan i hngalh lo zeitin dah kan i hngalh lo ti ahcun atu i aa ṭialmi a tunglei le a pheilei timi khi chim ta a herh. A tunglei le a pheilei timi cu mah le mah kan i hngalhnak ah hin a biapi bikmi cu Pathian nih zeitindah a kan hngalh timi hi a tunglei ti si. Kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak ahodah ka si timi hi Pathian nih zeitindah na si tiah aan hmuh a ka hmuh ning hi a tunglei hmuh si ti si. A pheilei hmuh timi cu Pathian nih zeitindah a ka hmuh Pathian he kan i pehtlai timi ruat loin a pheilei in vawlei lei ah ka minung hawi nih zeitindah an ka zoh minung hmai ah hodah ka si timi hi a si. Hihi buainak lungkuainak lungrawhnak fale ruangah hngilh khawh lo a chuahnak hi minung hmai ah ahodah ka si timi nih hin a chuahpimi si ee ti an ti. Cu lengah zumtu kan si ko kan hrin ṭhan ko kan ti bu ah zei ruangah hme kan lungre a theih i kan lung a rawh lengmang timi hi an tuak lengmang tikah cunglei in ahodah ka si timi i thei loin mah hngal lo kan si. Vawlei lei tu in minung hmai ah hawi hmai ah ahodah ka si timi fak tuk kan ruah caan an lungretheihnak theipar par khawh lonak thei tlai tlai khawh lonak a chuak tawn ee ti si. A biapi bikmi pakhat hi ka a tang bik khi si. Kan fale hi Pathian nih a kan pek tikah kan fale caah lamkaltu ambassador kan si. Zapi cu kan philh tawn i kan fale hi Pathian nih a kan pek tikah nu le pa hnangamtertu ding, nu le pa safetertu ding, nu le pa ṭhathnemnak a chuahpitu ding in kan ruah sawl tawn ee a ti. Kan fale hi zeitik hmanh ah Pathian nih nu le pa hnangamtertu dingah a kan pekmi si lo. Nangmah keimah hnangamtertu dingah a kan pekmi cu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih thawngṭha kha a si. Jesuh Khrih thawngṭha le a tlanhnak liam cikcen kan hmuh hnu man i kan hna a ngam khawh lo a si ahcun a zeitindah a kan fale sinah cun hnangamnak cu kan hmuh khawh lai. Kan fale cu anmah lila a tlau cuahmah mi an si. A tlautu kha a khamhtu ding lawnglawng kha kan si ti si. I Zeitindah lamkaltu rian Pathian nih a ka fialmi hi keimah duhnak in maw ka chim deuh asiloah Pathian fialmi dah ka chim deuh timi hi kan i fiang tawn lo. Kanmah duhnak hna kha Pathian duhnak ah kan rel sual tawn. Cucu a fiannak cu khi khin zoh a si ee ti si. Zeitindah nangmah duhnak maw a si Pathian duhnak maw a si timi kha na theih khawh lai timi khi tawi tein a tanglei ah pali panga khin a fianter. Pakhatnak bik ah teinak mirang nih success an ti kawl nih awngminnak na fa a awngminnak rumro kha na fa kha awngminnak rumro teinak rumro hmu seh ti na duh tuk sual maw? Kha rumro kha an teinak an ṭhanchonak rumro kan duh tuk sual a si kan cun kanmah duhnak a si ee ti si. Tucun na fa man a zawn na ruah deuh, na fa man a dawt deuh, na fa i a awngminnak kha tahchunhnak ah caan tampi cu kan fale nakin an i hluhchuahnak an teinak hi kan dawt deuh tawn cu. Mirang holh cu a tliang ngai te. Oh, the success of your children an ti, the success of your child. Na fa nakin a awminnak kha naa zuam deuh a si khan cun kha kha nangmah duhnak a si cang ne ti si. Nangmah duhning tein hruai na tim maw ti a tam deuh maw? Tahchunhnak ah hruai kan timh tikah control khawh kan i zuam hna. Kan fale kha zeitindah ka duh ning in a kal khawh lai timi kha an hmit in kan tuin kan tun kan tun nai. Ah, kha bantuk kha a tam tuk si ahcun kanmah duhnak a si, Pathian duhnak tu a si lo. Ah, cucun a sining nakin a tuahmi ah maw na cohlan deuh? Atu ka chim bantuk khan kan fale hi an tlau cuahmah, an tlau cuahmah, an tlau cuahmah liomi cu tahchunhnak ah ti tla bantuk an si. Tili nganpi rili ngan ti ka ti in tla. Ti in tlak tikah a biapi bikmi cu ti a tlak i va khamh kha a si ko. Kha lio ah khan ti a tlak cuahmah lio khamh lio ah khan oh ka fa cu cutin ca thiam te lai i oh sibawi a va si te lai i engineering a va si te lai pastor a va si te lai i timi a si duhnak kha ruat deuh loin a tuah dingmi kha ruat loin a sining a tlak cuahmah lio khamh khawh ding kha a biapi deuh na ruah lai ee ti si. Cucun ka fa nih ka zawn a ka ruat lo tiah na ruat tuk maw? Eh, kha bantuk caan a si ahcun Pathian duhnak nakin nangmah duhnak lei ah khan a si deuh timi a zohnak kha a si. Tahchunhnak pakhat ah na fa kha rawl a ei hi rawl a ei dih in pakan zong ṭawl lo hmun zong phiak ta lo a rawl einak kha sim lo a chiah i a kal tak ko. A kal tak tikah nang nih khan na rai na zawh tikah ah hi ka fa hi ka zawn bak a ka ruat lo, hi tluk ka thabat hna i rawl ka chuan ani a it ko a tho a ei ei pakan zong ṭawl ta lo, sim zong sim ta lo, hmun zong phiak ta lo i a kal hi cu zei a ka rel lo a si ko, ka zawn a ka ruat lo ti hna kan ruah ah khan cun kha kha kanmah duhnak a si ti si. Zeicahtiah cun ngakchia cu a lungfim lomi, a tha zong thumi, a duhmi paoh a tuahmi, a tlaumi an si. Cu tikah kha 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 nangmah nih keimah pumpak a ka ti hnawh ti phun khan ruah hrimhrim ding a si lo ee ti si. Ngakchia nih cun a einak zong kha a chel caan kaltak phung a si ko, ei hlan zong khan a thlet dih phung zong a si ko, phiak lo zong um ding a si ko ee tiah a timi a si. Cucun pakhat ah tahchunhnak an chimmi cu a nu le a fapa an si a nu nih a fapa kha sianginn ah ca thiam seh ti a duh, a leng ah cawlcanghnak ah music lei ah thiam seh ti a duh, lentecelh le thiam seh ti a duh. Cu tikah sianginn ah kainak a va chiah, sianginn cachimhnak ah a va chiah ṭhan, cachimhnak a va chiah dih in lentecelhnak a va thlah ṭhan, lentecelhnak a va thlah dih in kha bantuk music lei tuahnak ah va thlah ṭhan. Cu tikah a fa nih khan a celh lonak kong kha hmaizarh ah kan peh ṭhan te lai. Bawipa nih thluachuah kan pek te ko seh.